Urang nan mamutus silaturahim. Nan kaanam, nan tarakhir, rumah urang nan dak dimasuki oleh malaikat Jibril pada malam Lailatul Qadar adolah la sholatal makdubah. Rumah tu haram ado nan sumbayang sorang alah jo, ha, tu dak kawin. Laki idak, bini idak, minantu idak, anak idak, saumah pakak tu, dak ado sumbayang sorang alah jo doh, ha, ko ndak masuak malaikat pado malam Lailatul Qadar. Iyo, ndak ado dijapuik kini deh, dah. Ndak ado, si alai lah, ko dijapuik kini je. Kanapo nyo ndak namuah? Kato Nabi, "La tahruju buyutakum kubura." Jangan kalian jadikan rumah kalian sabagai kuburan. Mano nyo rumah nan saperti kuburan, kecek Nabi? Dak sumbayang, dak baco Quran di rumah tu, samo rumah tu jo kuburan tampek setan. Nanti ndak amuah nyo malaikat ni kena. Talok kena setan sansai situ je. Nah. Jadi, kalau ado urang di rumah, contoh, rumah tu dak ado sumbayang sorang laju doh, dak ado nan panah baco Quran ke di rumah tu doh, ha, tu pado malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril ndak akan mampir ka situ. Sayo bakecek tadi, apo nan ka diantuan kin tu? Apo nan ka dicaliak kin tu? Nan ka dicaritoan apo? Dak ado ciek lai. Ha, di tu anam macam, Bapak Ibu, dunsanak ambo. Sapanjang nan anam macam ko lai dak ado di awak doh, insya Allah kito sangaik barharap basamo untuk mandapek Lailatul Qadar tu. Kanapo? Karano itulah saat momentum-momentum yang sangaik istimewa sakali. Sakali se awak dapek, itulah dimuliakan oleh Allah. Kalau awak beko samo jo ibadah 83 tahun, kok dapek malam tu, ha, cubo bayang. Kan rancak tu, samo jo ibadah 83 tahun, awak kok dapek malam tu. Samo jo awak sumbayang tarawih, Bapak Ibu. Sumbayang tarawih kan ado nan sampai lapan baliak, kalau rumah saji kan banyak deh tu. Baintian bana tu alam tarakai tu. Salasai alam tarakai tu, tu dah deh tu. Pur, iya. Ha. Ambo kan mau sampai tu, kok ado nan mambuek sarupo itu, lapan piang sawahnyo kalau dak ditutuik jo witir di rumah, ampo sawah nan lapan piang ko tadi, dak ado guno doh. Labiah baiak dak ambo kali. Ya. Ah, beko mano lo kato lah, ka witir kan tibo rumah, tibo rumah lah, sobok jo kolak tadi ni. Bacubo tigo cambuang lai. Alah, kalau kaluik sudah tu lai. Pawi lah pagiang mato lah kandu. Ah, mano lo nan kato, apo lai, ka ditutuik jo witir. Tapi kalau lai sanggupnyo, oh lapan, oh 20, sampai salasai. Man qama ma'al imamah hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul lailah. Barang siapo yang tagak basamo imam dari awal sampai salasai sumbayangnyo sampai akhir, diagiah pahalo samo sumbayang samalam suntuak. Nah, awak tagak sajam je nak, diagiah pahalo samo jo sumbayang samalam suntuak tu pahalo diagiah. Ah, kan sabananyo dek badan banyak nan dak tahu sasuai elok ni. Ah, mangkonyo baintian bana tu, tibo di alam tarakai tu, nan saf nan ampek tadi, sudah alam tarakai tu, caliak lah kawan. Kok lai tingga duo lai, kok lai lah. Apo yo ka sayang dia, Ustaz? Apo yo sayang dia dah? Tagak sajam ni jo imam dari awal sampai akhir, samo diagiah pahalo samalam suntuak. Kanapo kok model tu ano eloknyo, Bapak Ibu? Nah, kanapo kok model tu ano eloknyo salat tarawih ko, ya? Iyo elok. Kanapo? Karano salat tarawih ko dimajukan tahajudnyo di lua Ramadan tahajudnyo kan jam 2 ka bawah. Di bulan Ramadan kalau dak sanggup awak tahajud, ado yo ndak malah. Ako tahajud di bulan Ramadan ko diganti, ditarek ka muko, dilakukan namonyo salat-salat sunat. Ah, makonyo urang dak tahajud di bulan Ramadan tu dak bagai doh. Kalau inyo maleh, tapi kalau nak manambah, rancak. Karano tahajudnyo nan mamajuan, makonyo tu rancak tarawih tu. Jam 4 lah laku yo dah, tahajud. Sumbayang 4, jam 4. Jago jam 4, sumbayang tahajud. Buliah. Sabalun beko agaknyo, sabalun makan sahur imsak masuak. Dapek mangarajoan ampek rakaat, duo salam lah, batutuik je. Ha, kalau bulan Ramadan dak tutuik witir lah. Sakadar tahajud sajo. Talok ampek, duo salam. Atau talok anam, tigo salam. Dak tutuik witir lai. Karano awak lah witir tadi di masuau. Sunat fajar, nyalang jam, Ah, sunat fajar setelah azan subuh. Ya. Sudah azan sunat fajar, sudah tu sunat qobliyah. Duonyo. Batali-tali sajo duonyo. Beda tampek e. Sunat fajar siko tagak, sunat subuh jarakan. Ndak tampek satumpak tu sajo. Ah, tu nan paliang rancak, nan paliang afdol jarakan. Kok dapek agak ka kanan jaraknyo, bawah. Sadek-dek salangkah jarakan ka kanan, salat sunat ciek ko tadi, jo sunat-sunat ciek lain. Bapindah-pindah, itu hadisnyo sahih. Bapindah-pindah tampek. Ah, ayatnyo lah samo urang, ya. Samo urang mano nan dapek. Kalau nan salat sunat fajar, itu ayatnyo kok dapek, "Qul ya ayyuhal kafirun," rakaat partamo. Rakaat kaduo pun nan dapek salai. Salat fajar tadi kok dapek, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri," rakaat partamo. Salat sunat fajar tadi kok lai dapek, tapi kok dak dapek, kok dak dapek, mano nan dapek, eh? Dapek kultri tu jadi yo. Yo, kulala tu kutri tu mah. Bahaso kini kultri tigo tri tu ya. Kul tu kan tigo lo. Kul wallah ciek, kul falak ciek, annas ciek, ah, tu kultri namo. Nah, di kok tu sajo dapek, yo pakai je tu. Ndak pakai dah. Ah, tapi jan dibaliak-baliakan bak kecek ambo tadi. Rakaat partamo pakai Anas, sudah tu pakai Kulhu, tabaliak mah. Ndak liek dah. Nyo kok Kulhu partamo, ah, Anas kudian atau Falak kudian. Nah, tu namonyo adab mambaco. Nah, jadi mungkin itu Bapak Ibu dunsanak ambo, mudah-mudahan kaji awak malam kini yaitu mengharapkan datangnyo malam Lailatul Qadar dan baharap kito basamo mandapek malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan naknyo, ya, dengan kito tingga lai labiah kurang lapan malam lai lah, ya. Lapan atau tujuah? Tujuah malam lah, ya. Ah, mudah-mudahan naknyo dan tujuah malam ka dapan ko, Bapak Ibu, sasampik-sampik karajo, sasusah-susah karajo, tolong nan tujuah malam ko, kok lai dak sakik parah doh, jan ditinggoan masajik untuak salat bajamaah, jan ditinggoan surau, di mano pun tampek awak, awak salat bajamaah lah untuak salat tarawih, ya, beko tibo di rumah, nan satidak malam nan ganjil tu, ya, kito partahankanlah supayo nak jan banyak lalok, banyak barzikir, banyak baco Quran. Jan ibu ganti, ibu-ibu banyak, Bu. Nan malam Lailatul Qadar ko nyo tuka, eh. Nyo tuka jo malam Lailatul Bakar. Bakar kue. Nah, tu banyak ibu-ibu tu. Dah. Berarti tu dak buliah mambuek kue, dak buliah, tapi cari momennyo yang tapek, jan mangganggu ibadah awak di malam hari. Sabab kue dak ka manolong doh, pacayolah. Lai ka namo duo garobak ibu mambuek kue tu, duo garobak banyak, eh. Ndak ka manolong doh. Tapi dapek di malam Lailatul Qadar, salamat dunia akhir. Jadi bukan dilarang lo buek kue, buliah. Tapi jan taganggu ibadah awak, apolagi di malam-malam akhir ko. Pabanyaklah ibadah. Tanyo sia, eh? Ah, jadi, bak buka tanyo jawab lai tadi. Tanyo jawab.